Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Muhterem cemaatım, ürmetli musulmanlar! Bizler defalarnen bu mevzunı közden keçirip subetleşken edik, muzakere etken edik, bu mevzuda defalarnen söz yürsetken edik. Yalnız, işte, yaz tatilleri yavaş-yavaş soña ermektedir. Qısmet olsa, balaçıqlarımız mektepke barıp başlaycaqlar endi. İnsanlar, bizim daa büyük evlâtlarımız universitetke ve başqa oquv yurtlarına kirecekler. Onıñ içün bu mevzuda ilim almaq dinimizdeki yeri ve emiyeti aqqında bir kere daa söz yürsetmege qarar verdik. İnşallah, kene de bir kere hatırlatqan olurmız. İlim, insannı kerçek bir manada insan yapqan ilimdir, aqıldır. Çünki farqlı varlıqlar var bu dünyada, onlar aqıldan mahrumdır. Aqılnı Allahu Teala tek insanğa bergendir. Ve o aqılnı doğru bir şekilde özüniñ faydasına, etrafındaki cemiyetniñ faydasına olacaq bir şekilde qullanmasını istegendir ve bizge emir etkendir. Ve insan bir tasil ala. Bir şeyler ögrene ayatında, ömürinde. Bu da oña bu dünyada daa qolay yaşamasını saqlay. Yani bunıñ, bu insannıñ bu dünyada daha raat, daha qolay yaşamasını temin ete. Ne içün? Bizler bu sözlerni devamlı, er daim eşitemiz, Oqumaq bir nurdur. Bir yarıqtır. Amma caillik bir bataqtır, bir çuqurdır. İşte bir insan Allahu Taalâdan emir etilgen o ilimni mutlaqa elde etmesi kerektir. Birinci bizim ocamız, birinci terbiyecimiz Allahtır. Neçün? Çünki Quran-ı Kerimni Allahu Teala endirgeninen birinci vahiyni İqra demiş. İqra. Qurandaki birinci Cebrail aleyhisselamğa kelgen beş ayet. İqra bismi rabbikellezî halak. Seni yaratqan Allahnıñ adınen oqu. Oqu, degen Allah. Bizni onıñ içün birinci terbiyecimiz, birinci muallimimiz, bizim ocamız Allahtır. Bizge oqumaqnı emir ete. Bir cemiyetniñ, bir cemiyetniñ kerçek bir manada, güzel bir şartlarda ve raat bir şekilde bu dünyada yaşaması içün ilim alması şarttır. Faydalı ilim amma. Faydalı, yani özüne ve, aytqanımız kibi, cemiyetine, etrafındakilerine fayda ketirecek. Yoqsa, para qazanmaq içün, bu dünyalıq işlerini körmek içün alınğan ilim, esas ilim degildir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge, bilesiñiz, buyurmaqta ki, Qul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Peyğamberimizge ayta Alla, De ki, ayt insanlarğa, hiç bilgenlernen bilmegenler bir olurmı dep. Allahu Teala böyle sual şeklinde bizlerge emir ete, yani bizge, biznen laf ete. Kerçekten bilgennen bilmegen iç bir vaqıt bir olmaz. Caillikniñ onıñ içün bu çuqurından insanlarnı bir-birine tüşürgen, bir-birine qavğa ettirgen, insanlarğa bu hayatnı bir azap. yapqan bu caillikten onıñ içün er bir musulman qutulması kerektir. İslâm alimleri ilimni ekige bölgendirler. İlim eki çeşittir. Farz-ı ayn olğan bir ilim bar, farz-ı kifaye olğan bir ilim bar. Amma şunı da aytmaq kerektir ki, Peyğamber Efendimizniñ, aleyhissalâtu vesselâmnıñ, bir sözü bar, Et-talabul ilmu faridatun alâ kulli muslim. İlim talap etmek er bir musulman erkek ve qadınğa farzdır. Farz, mecburdır. İlimsiz bu dünya haraptır, qaranlıqtır. Onıñ içün ekige ayırğanlar, alimler diniy ilimler almaq farz-ı ayn degenler. Farz-ı ayn, demek er kezge, er bir mükellef olğan bir adamğa o bilgilerni alması farz olğan, mecburiy, er kezge ayrı-ayrı. Farz olğan bir ilimdir, farz-ı ayn. Amma farz-ı kifaye olğan ilimler bar, olar da alet, alet ilimleridir. Yani yardımcı olğan, yani bu dünyanıñ kerçeklerini bilmek, yani hayatı ögrenmek ceetinden yardımcı olğan ilimlerdir. Bular da, meselâ, matematika, biologiya, himiya, geografiya, başqa astronomiya, mühendislik ve başqa-başqa zenaatlar ilimleri. Yani, bular farz-ı kifayedir. Kifaye demek, kâfi demek, yeterlik demektir. Yani, bir de bir insan veya bir cemiyetniñ bir qaç adamı eger Müendis olsa, injener olsa, er kezge injener olmağa farz degildir. Farz-ı kifaye onıñ içün, kâfi, yeterlidir. Bir qaç adam veya bir cemiyetniñ bir qısmı o bilgilerni, o ilimni tasil etken olsa, alğan olsa, demek er kezge ayrı-ayrı o ilimni almağa mecbur degil. Amma farz-ı ayn degenimiz, dinimizniñ bizge emir etken, yani bu diniy ilimlerni bizler belli bir ölçülerde almaq kerekmiz, mecburmız. Farz-ı ayn, işte hadis-i şerifte, hadis-i şerifte tübü çizilgen noqta da bu. Yani her kesge farzdır, dey Peyğamberimiz. İşte diniy ilimlerni, Quran oqumaqnı ögrenmek kerekmiz. Allahu Teala bizge bir SMS yolladı, biz de o SMSni açıp baqamız betine. Böyle baqam, bir şey añlamaymız, amma baqamız işte. Yani o SMSni, Allahu Teala'nıñ bizge yollağan mına bu SMSkanı bizler oqup olmamız kerek. Ögrenmek kerek, ğayret etmek kerek. Eñ azından. Onıñ içün bu ilimni bizler tasil etmek kerekmiz. İlim yolunda özüni adağan, yani bir ilim almaq içün yolğa çıqqan birevge Allahu Teala cennet yolunı qolaylaştırır, dep buyura Peyğamberimiz. Onı cennetke alıp baracaq yolnı kösterir, onı o yolğa yöneltir. Peyğamberimiz ayta ki, hadis-i şerifinde, bu hadisin devamında, Melekler, melekler, öz qanatlarını o insannıñ ayaqlarınıñ tibine kererler, qoyarlar. İlim yolunda yolğa çıqqan insan içün. Bu ne demektir ki? Bu şu demektir ki, insanlar, sayğılı müslümanlar, Allahu Taalânıñ bizge yardımı er daim yaqındır. Allahu Taalâ öz meleklerin, yani qanatların bizim ayaqların tibine sermektedir. Bu Allah'ın yardımı bizimnen beraber. Cennet yolu sizge açıqtır demektir bu. Elbette, er kes alim olamaz. Er kes alim olamaz. Amma, aytqanımız kibi, diniy bilgilerni belli bir ölçüde, temel diniy bilgilerni ögrenmek epimizge mecburiydir. Peyğamberlerniñ varisleri, mirasçıları, yani. Alimlerdir. Alimler, dey Peyğamberimiz, yıldızlar kibiktir. Yıldızlar. Yıldızlarğa, evelden insanlar yolun tapmaq içün yıldızlarğa baqa ediler. Kerçekten bizni, yolumıznı köstergen bizim alimlerimizdir. Şimdi İmam Şafii, rahimahullah, onıñ pek meşhur bir sözü bardır. Dey ki, arapçası pek meraqlı, Şekevtu ilâ Veki'in su'el hifz, fe ahbarani ilâ terkil maasi, fe erşedeni bi ennel ilme nurun ve nurullahi lâ yuhdâ li'asi. Men ocama şikâyet ettim, dey. Aqlım almay. Afızam zayıf olğanına ocama şikâyet ettim. Maña dedi ki, isyanı taşla, yani qarşı kelüvden saqın, Allahu Tealânıñ emirlerine, yani bütün aramlıqlarnı taşla. Fe erşedeni bi ennel ilme nurun, ve maña bildirdi ki, maña irşad etti ki, İlim bir nurdur. Ve nurullahi la yuhda li'asin, ve bu nur, bu nur, isyankâr bir insanğa verilmez, bahşış etilmez, degen İmam Şafii. Onıñ içün dinni ögrenmek, yani temiz yüreklilik ister. Yani bir ilimni elde etmek isteseñ, birinciden halis, temiz bir niyet kerek. Niyet kerek ve temiz yüreklilik ister. Onıñ içün isyankâr, zalım birisine kerçek bir ilim, cail, yani öz menfaatı peşinde yürgen insanğa Kerçek bir nur, o Allah'ın nuru, o ilim verilmez, bahşış etilmez, dey. İnsan eşek, bağışlarsıñız, yüklü, kitaplarnen yüklü eşek kibi olur. O, ayvan zavallı işte, yükleysiñiz onıñ üstüne bir şeyler, yükni yükleysiz, o kite işte. Ne içün yüklediler o yükni onıñ üstüne? Valla bilmez ki, onıñ işi taşımaqtır. İnsan da çoq şey bilir, o bilgilerini içinde taşır, amma iç faydasız olur. O ilim degildir işte. Onıñ içün bu vaziyetke tüşmemek içün Allahu Teala da bunı bizge Quran-ı Kerimde bildire. Yani bizler özümizden başlamalımız. Özümizden başlamaq kerekmiz. Endi vaqıt çoqtan keldi. Peyğamberimiz dey, Kitayda, Çinde bile olsa, ilimni bar al anda. Yani uzaq diyar. Beşikten mezarğa qadar. Yani Peyğamberimizniñ tavsiyeleridir bular. Yani onıñ içün ilim qayerde ise, o ilimni, o nurnı yaqalamaq içün bizler ğayret etmek kerekmiz. Şunıñ içün bizim Qırımda ilim yurtlarımız, açıq şükürler olsun, diniy ilimler vergen Qalay medresemiz bardır. Yani balalarımızğa temel diniy bilgilerni ögretken, belli bir derecede sağlam bilgiler vergen müesseselerimiz bar. İmamlarımız yerlerinde çalışalar Qırım boyunca, amma mahsus böyle medrese şeklinde çalışqan bir müessese, medresemizdir, Qalay medresesi, Azovskaya medresesinde balaçıqlarımız ilim ögreneler. Onıñ içün evlâtlarımıznı yollayıq. Bir zenaat saibi olmaq, Peyğamberimiz ayta, zenaat saibi insanlarnı Allah sever. İnsan biologiyanı soñundan oqur, geografiyasını oqur veya işte bir doktor ola bilir, mektepte bir oca ola bilir. Olsun, amma dinni ögrengen, üç yıl oquycaqlar balalar, em milliy tasil körecekler, hem de. din tasilini alğan olacaqlar, yani bir baza oluşqan olacaq. Balalarımızğa bir şeyler bergen olacaqmız. Ondan soñ er kesniñ, elbette ki, yolu farqlı bu dünyada. Birisi doktor olmaq ister, barır tıp oqur, doktor olur. Amma musulman bir doktor olur. Namazını qılğan bir doktor olur, orazasını tutqan bir doktor olur. Ve başqa mezheplerge, mesleklerge bağışlarsıñız, saip olğan bir insan musulman olıp o işni yapsa, o meslegi de, o yapqan işi de daa da bereketlenir. Onıñ içün özümizden başlap, öz evlâtlarımıznı bu oquv yurtlarına yollayıq ki, kelecegimiz, inşallah, parlaq olsun. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.